Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos e vocero di Brasil Taekwondo Stichting. Nos ta referi na señor Melvin Garcia cu nos ta bay conversa riba e Arcari Taekwondo Cup cu a caba di tuma lugar aki na Aruba. Ta nos bay pa Time Out cortico asina cu nos bin bek nos ta conversando cu Melvin Garcia. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Melvin Garcia. Melvin, bon tardi. Bon tardi Claret, un feliz feliz dia. Danki pa e oportunidad aki ku nos por naturalmente kombersá riba loke ta e arte di man i pia taekwondo. E arte di man i pia. Kabes tambe ta konta awendia. Tende hermano, konta nos Kon e Arcari Taekwondo Cup a bai? E Arcari Taekwondo Cup a bai bon, danki Dios. Mi tin ku kuminsá na menshoná un par di prospektonan ku definitivamente mester highlight nan. Un di nan sigur ta Aiden Klaber, ku ta un hobensito ku ya kaba a representá Aruba den eksterior i ta forma parti tambe di e TK sinku di e Taekwondo Team Aruba. Mi tin cu highlight tambe e hobencito Mason Afio y tambe Jeff Lee Illich. Ta dos hobennan cu sigur a hala, bon, den e caso aki, atencion pa nan forma di con nan a defende nan mesa riba e fighter mat den e Adakari Cup aki, cu definitivamente nos mester ta contento cu tin un ku tin sanger nobo, ku tin talento nobo ta ta figurá nan mes naturalmente den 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 e den e arte di man i pia. Kuantu kuantu atleta partisipá den Aracari Cup aki? Bo sa e total mi tin e papel mi dilanti, total mi no tine presis presis kuantu tin, pero Ballpark figure. Tabata tin sigur e muchanan di di Brasil Taekwondo mes, di ATU tambe ta tin, di San Nicolas, ta ta tin naturalmente di Dame bisa bo kua mas, San Nicolas, Brasil, ATU, Chaco Taekwondo Academy, esei tabata e skolnan ku tabata ta partisipe na e Adakari Adakari Cup. Ku eventualmente a bai pa loke Clifford ta na final di dia a nos a kombersá ku otro a keda sumamente kontento kon kon tur kos a desaroyá durante dia aki pasobra e tabata un dia aparte tabata un dia hopi kalor i i kòrbon e kambio klimatiko aki tambe no no nos muchanan tambe ta sintiel no. Unda nos so no nan tambe ta sintié tende tur skol a wòrdu invitá. Tur skol ta haña nan invitashon i ta ta keda na e skolnan tambe pa wak si nan ta manda nan nan atletanan pa partisipá. Eventualmente esaki ta loke loke ta esunnan ku a reakshoná pa bou di e invitashon i i esunnan ku a prepará nan mes pa ku esaki pasobra mi tin sigur ku tin skolnan tambe ku a hasi nan preparashon pero ora ku bo no ta sinti ku bo no ta kla pa bo partisipá di un torneo lokal bo ta preferá di konservá e atleta eventualmente pa un próksimo torneo ku un próksimo torneo ku lo por tin na Aruba e ora. Ey, kiko tabata e e e e acontecimento di mas halto, di mas great ku bo ku boso mira di ei? Bo sa, tin un desaroyo, tin un desaroyo andando anto pa ku e muchanan aki. Dus ku bo ta wak ku en especial esnan ku ta bai afó. Bo ta bai afó i ta i ta representá nos sitio pasobra nan tin un training kompletamente diferente na un training normal. Bo ta wak kon e muchanan aki ta tin un desaroyo, bo ta bo ta bo ta wak e e e estilo di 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 manera di bisa estilo di bringa ta kompletamente otro i i mas pa atakante pero pa skor pasobra bo por ta atakante Pero bo no ta score. Hopi hopi di e muchanan aki ta manera nan ta bisa nan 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 ta nan ta wak nan contrincante nan ke nan ke bula cabes di bia. Pero tin torneonan tambe na afo cu na cierto edad bo no por bo no por score e e e na cabes. Anto hopi biaha esey tambe ta limita e atleta di Aruba cu bo tin cu custumbra bo mes of adapta bo mes ayafo cu cierto conan pero tin torneonan cu si bo por score na cabes cu cu ta e maximo score tambe. Corecto. Televidente laga nos bini time out cortico sin nos bin bek nos di mas cu Melvin Garcia di Brasil Taekwondo Stichting. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Melvin Garcia. Melvin, Brasil Brasil Taekwondo Stichting, bo nota un kresementu den e ultimo pakweg un aña i mei, aña, un aña i mei? Mi ta kere ku no solamente pa den den Brasil den Brasil Taekwondo so, mi ta kere den praktikamente tur e skolnan di Taekwondo e e e membresia muchanan tambe a kuminsá tuma un direkshon pa pa eventualmente ta train Taekwondo. Mi ta kere ku e e soporte mediatico cu tin pa cu e deporte sobra mi mi mester menciona cada bia cu un atleta bay afo tin diferente medionan di comunicacion cu ta pone atencion riba djele definitivamente Telerua ta un di nan y esnan cu tambe tin riba social media ta sigui paso a paso kico e muchanan aki ta haci den exterior y esaki mester gratifica nan di un manera sumamente especial. Pasobra si den medio di comunicacion e mayor of e muchanan no wak kico ta pasa den e deporte, nan no ta haya e eventualmente nan no ta conoce e e deporte como debe de ser. Dus nan ke tambe ke ta parti esei, nan tambe ke bai afo, nan tambe ke representa nan isla, nan tambe mi ta kere cu e mayornan tambe ta wak cu manera nan ta bisa na spañol e muchanan tin madera, nan tin nan tin tur elemento pa por bai representa Aruba den exterior tin cu train. Tin otro mayornan ta wak cu eventualmente taekwondo ta un forma di disciplina e muchanan tambe for di chikito. Di ta ya disciplina den den tur deporte ta hopi esencial. Y y esey nan ta aplique loke nan ta haye den taekwondo nan ta aplique den nan bia den nan bida diario y nan ta nan ta aplique tambe na nan school tambe. Korekto, tremendo. Tende, abo abo bo ta bo ta pasando den tur e skolnan, bo ta mirando praktikamente aktividatnan den tur e skolnan. Kua kua ta e skol ku a krese mas segun bo? Osea, mi no tin sifra di esei. Mi mi pa bisa bo bèrdat, mi tin un bon rato ku mi no a pasa na e skolnan, pero si mi ta haya e feedback. Di e skolnan, e skolnan, manera mi a bisa, skolnan a bin ta kresiendo gradualmente. Pero atrobe e e e tin su efekto danki na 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 den e kaso aki mi tin ku menshoná Claret tambe ku ta hasi e e e tipo di di exposurenan aki pa ku pa ku e deporte lokal pasobra e wak mane mi ta bisa mane mi difunto omo ta bisa everybody wants to be on TV everybody wants to be in media anto dikon no dikon si un di afó i dikon no un di un lokal. Dus nos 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 tin e material pa por eksponé nos propio atletanan pero hasié no hasié mi ta kere ku tur hende ta hasié na nan manera i mi ta kere ku e tipo di exposure nan aki ta hopi importante pa pa estimulo di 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 kada hovencito kada hoben kada adolescente ku ke practica cualkier deporte na Aruba i sigur taekwondo ta ta un di nan ku ta einan mes pasobra muchanan muchanan gusta wak action nan gusta nan mucha ke ta den action pero ora ku bo hinka nan den e den e training pa nan kuminsá siña kiko nan tin ku hasi e ora nan ta desaroyá tur kos dus tin bo ta haya hopi talento nato kaba anto ta djis bo tin ku bai kuminsá polish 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 e tur e konan aki pa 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 asina ki on the long run for di chikito bien ariba bo desaroyá un un mucha. Úniko ku malo ta ku ora ku nan yega dieseis, diesshete, diesocho nan ta pèrdè smak, anto eventualmente no ta fout di di e skol sí, pero di e skol di ban pone di deporte òf e instituto di deporte, pero ta bira ku ya p'e ya p'e tempu ya kaba nan ta kuminsá pensa Otro kos. otro, e adolesente ta pensa otro i despues nan ta kuminsá prepará nan mes ku mi ta bai studia afó. Tambe. Dus e tin yen di factornan cu tin cu pone atencion riba nan tambe. Kico ta plan di futuro pa futuro di taekwondo, Brazil Taekwondo na e momentonan aki? Kico bos tin den ta para? Tin e best of the best cu ainda ta esaki ta den den programa pa mas den e ultimo e ultimo cuartal di aña. Esey ta definitivamente esey ta bay bira uno grandi sobra ta bay tin tambe e participacion di Surinam mi a comprende cu ta preparando pa bin Aruba eventualmente tambe tin un team di Merca tambe ta anuncia tambe cu nan lo bay bini pero e best of the best aki ta bay mustra hopi interesante ya cu e ta bira e ultimo torneo grandi mes cu participacion internacional cu ta bay tin na Aruba. Eventualmente a cuminsa pensa di no tin solamente un solo fighting mat pero dos fighting mat mirando e e e interes cu a cuminsa mustra for di trempan caba pa ke torneo aki. Pero nos tin cu wara nos tin cu wara e e e lunanan desaroya. Di aki pa awa kiko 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 lo bay pasa. Tremendo. Televidente, wow, Brasil Taekwondo Stichting haciendo nan huiswerk debidamente. Un tremendo torneo organisa aki nan cu ta e Arcadi Taekwondo Cup cu a tuma lugar, unda cu tabatin hopi bon noticia, ma Melvin a menciona un par di nomber na cuminsamentu, un Klaber, un Mason, un Ellich, mi ke menta Ta asina ki nos ta bezig ta yudando purba di pusha tur e chikitinnan aki pa nan kuminsá pa nan haya e smak berdadero kiko taekwondo ta nifiká pa nan i pa e deporte en general aki na Aruba. Nelvin, pabien ku e torneo di Arcadi Cup, Aracari. Aracari Taekwondo Cup ku boso ku boso a organisá aki nan, nos tin sigur ku e ta bai tin reperkushon riba e best of the best. Bo ta bai mira e resultado despues aki nan definí aya. Hopi éksito i sigui ku e bon trabou hermano. Thank you.